Сәлем, достар, мен Сауал Заманов. Сіздің барығызды ла әлләсі ойнында сәлемләйім. Ғадәтті, икеленген сақта біз қайуғыз ғына етіп әлләсі тебіз. Ә бүгінгі ойны бұлғай, ә біз керігінсі қайу, дәртілі шәп ештәрі бізді еғанбыз. Олар бір ғасанда әлләсі өзін қолланымай. Ә бүгінгі ойында қолланырдар мекен, қазір білер біз. Әдәгіз, әр бірі менен яқындан танышайық. Шулай деп, командалармен таныша башлайбыз. Ерсі. Біздің көрші каналда «Уз юндозым» рубриканың алып барысы әр уақыт алсақ бақытлы Гүлсина Мұхамадиева. Сәлем! Әне үшін хейін балалар ерстудия әмінде бақыт деп атарға болдың әлі? Мен өзімді бұл дүнияла бәқітлі деп тұям, әмді бәқіт ол бәлекейгіне көз бетінді. Шынлықтан мен ұзақ әділегенден, шынды позитив есім әділегенінім, әм ұшы өзді тұқталдым. Бәқітлі болығыз. Рахмет. Байегет Мүхәрләмов, БСТ Құрай телеканалдарында барған «Еті егет» телевизион конкурсының «Еті егеттің» біріхі. Байегет, хен ұшы «Еті егет» проектында ненде «Еті хүнер» өзләштірдің? Хәм қай хүнер хүнге инкәрәге әлі? Инкәрәген мен әйті алмайым, әмі ләкен мен онда атта саптым, рахатланым. Хәм атта аударыш ойының ойнаным. Сөнке әліге теклім мен аударыш ойының бір уақыттала ойнағаным ек өне, «Еті егет» проектында біз аударыш ойыны ойнадық. Афарин, байегет. Келесі ойыншыны таныштырып тұру керек мейдір. 20-нен ашу халықара Рәсей һәм республика конкурстары еңілісі белгілі бас баритон Хусейн Ахметов есіміндегі Башқұрт дәулет филармонияһы артисі, Башқұртстанның атқазанған артисі Дамир Таипов. Ең қадірлі, ең ауыр конкурсың ниндай болды сенге? Ең қадірлі, ең ауыры Мустем Агамаев есімдегі конкурс болғандыр деп ойлаймын. Һәм тағыла Федор Шаляпин есімдегі конкурс болғандыр деп ойлаймын. Ә онда сенің хезімтелерің неде ерек болды? Икінші орын болды Мустем Агамаевта, мына Федор Шаляпинда үшінші орын болды, яңылышма. Шәп, афарин. Ә бұна хезің командығыздың капитаны Назгүл Ғимадиева. Назгүл Тау-Тау хабардың үр яңы шәп дәртлі хабарсыхы. Әлі ол Өфі педагогия колледжында башланғыз кластар ұқтысыхы үнәрін өзләштіріп ерей. Не үшін хен ұқтысы болырға болдың? Сөнке мене бікні құқшай балалар мұнан әшілерге, мен өзімді келесекте ұқтысы етіп тұям. Афарин, афарин. Башлаған үшінде оңыстар. Ахмет. Келесі команды мінәнді танышабыз. Сәрия Рамазанова, СММ мүхарир, Юлдаш Ашқазар радиоғының алы барысы, журналист СММ-шік, дүниялағы ең-ең шәп күнәрдәрділі өзәштіріге әр сақ ярата, әр сақ мағлумет тұплай. Сәрия, бұна хен мағлуметті қайдан еңің, қайдан қарайың, қайдан білейің? Мен интернет дүниядың ешем, шоға бүті мағлуметті білем. Тіме, кен телефон мәлін, компьютер мәлін еқылайың? Әр уақыт. Әр уақыт. Афарин. Келесі ойыншы біз Гүлеміш Баязитова, Гүлеміш композитор, Ашқазар һәм Юлдаш Плюс радионың тауыш режиссері. Һенің игедәгің бар икәнен беләм, һезді мәктептә бутайдар инем, бәлке әлелә бутайдардыр. Бутайдар әне бір хәл болғайны, хатта мен бетінде онда мақсус фортепиано оқиыным, игедәгім баянда бетінде алардың дүйім фортепиано дәрісі бар. Ол фортепиано дәрісін нық яратманы, һәм мен әйттенде Гүлеміш, әйтен мені орынға бар әлтені бетінде өтем, ярай, мен онда мақсус болғас, тіге штейнес листа дейбедің дұрыста. Уне алам бетенде, мен бардым дәреске, уне бүттім бетенде. Сәм бұл оқыты сақара, отырды, отырдыла мене. Ақайда гүледім, деп орын. Сенек, оның ұрына имтихан хен бердің. Ай. Шап. Ілияс Сағынбек Өфі қалғаның ең яқшы башқұрт тілі оқытусы ғы есіміне лайық болған еш оқытусы үмітлі педагог бұйылғы конкурста ұшы номинациялы көсін ашты ол. Ілияс, сен қазақ егеті болғаң да әлі башқұрт тілін оқытағың, несек бұлай келіп сықты, башқұрт тілін өзің ұзақ үйрендің мі? Мен башқұрт тілін бір ел тереге үйрендім. Бұнда келгенде бүтінлей білмейдім башқұрт тілін. Бұна башқұрт тілін үйренгіз, башқұрт ердерінде ешегіз, башқұрт халқына әдірек файдам деген деп, башқұрт тілін оқытып үйремет депті. Афарин, шап егет. Абыл команданың капитаны Тамыр Ер ансамбілі солисы ЕРСХ шәп алы барысы Мәликә Ишмөхәмәтова. Мәликә, ағай апайларыңды біләһің бе? Оларды қайдалар көргәнің бар ма? Һин оларға ашанағың ма? Бүгін еңе әгіз мен сүй ойлайын. Афарин, қазір өзің менен таныштыр әлі. Мен тұрыш қыз Мәликә көн хайын тора мертә. Оқырға мен яратам тек бештәр көндәлікті.
Ше, пафарин. Шулай деп командалар менен танышып беттик, а хазыр ойындын кагыдасын ихтибар менен тыңлайык. Уйында ике команда күз санаша. Улар алдында Башкортостан картасы. Еңер үчүн баш калабызга тәүгелерден барып кетер керек. Уйындын түп куралы – карттар. Карттарга дүртүшөр сөз жазылган. Һәр уенчы ошо сөздөрдү командасына аңлата. Бир минут ичинде команда нисе сөз белә, шунса адымга күсә. Тамырдаш сөздөрдү куллануу тыйыла. Шулай ук уен барышында һәр команда әлләс ярдамсы картын өс тапкыр куллана ала. Командалар, игътибар менен карайбыз. Менин кулумда ике төймә. Мәликә, менен сурайм, һез нинди төстә булдырыгыз икән? Һез алгы төстә, афарин. Ә кем беренче булып башлар? Хәзер белербез. Алгы төстәге команда беренче булып башлай. Мәликә, тимәк, һинең командаң учалдан тәүгеләрдән булып Өфөгә юллана. Кем беренче булып сыга? Илләс ага, рәхим итәләр. Қара отыруға жүрдім деді. Илләс, әдәлігі учалла, учалла еңе яқын қазір. Үфіге паркетерге керек, бір минут уақыт. Кен әдір? Әдір. Бір-екі өз кеттік. Ол мәмірие бік білдәлі. Шәр. Біздің башыбыз үшіндай хәлдерге, әләгірге мүмкін қуаныс бар һәм... Шатлық. Қайғы. Дәріз, қайғы. Кеші батыр бола, әм шуғалық шаған өз нендей? Қайу, көсілі. Тағын. Бахадир. Шуғалық шаған әріфі бар есінде? Бахадир? Екінсілей. Мәлікә, ең білі әңдір ол? Нендей өз, батырға ұқ шаған. Нендей кеші тіп әйтілер? Көсілі, тәк. Йоқ. Әйтіп қарағыда, әйтіп қарағ Үткәрей ма ту? Әй, үткәрәң бұл. Білігі деш бірінде. Білігі. Ертәнсәк... Ертәнсәк... Ертәнгі сәй бұл. Әй, ертәнгі сәй бұл. Ертәнгі аш. Үлгүрмәнік. Үлгүрмәнік. Түшкәш. Әй, сақын үлгүрмәнік. Илә Сафарин, рахмат. Сұлғансыға қаршы әліге хез орындағына қалағыз. Екі өзі білдік, әм екі өзі білі алманық. Командығыдан кім сыға? Әдәгіз Гүлсіне апай. Рахмет. Шулай ақ шарттар хыз, бір мент уақыт, хыз әдір, команда әдір, бір, екі, үз кеттік. Хин ұлтырағын анашын ұл. Ұлтырғыз. Екінсілей әйтілә. Әлік кісі, мені ұлтырағын. Юлық тағыла, шулық. Бірін стап құр әйткен. Юқ. Ұлтырғыз. Тұшыман тағын. Онда біз ұлтырағын. Оға башланым. Әлікке йорттарда болған, онда біз түше тұрып еберәлі. Бұрындық. Әйе, шылай болған. Шәбірәк, шәбірәк уақыт. Тәк, тәк, тәк. Бені оның өзім дә білмейім. Аха, бұл шында әшілей. Радио. Шул радионың есімі? Юлдаш. Әйе. Шынан хұн. Алла бұйырға, бұна қыш күні біздің байрам бола. Яңа йыл. Әйе, Әйеш, шынан хұң. Мұна мені профессия бойынса кем? Ерсі. Әйеш, шынан... Біз явыны бәтабыз. Ерған. Әйеш, шынан хұң. Өлігірменек, өлігірменек, өлігірменек. Афарин, рахмат. Құпа болды, рахмат. Қазір біз әбіз. Бір әу, ик әу, үс әу, дүрт әу, биш әу, биш үзі білдік. Хәм екі үзі білменек, биштен екен әу қақтын сәу бола. Үс. Демек командығыз. Түвәл үс адымға алға атлай. Бізді ешелейім. Бізді ешел. Бір, екі, үс әу. Мәлікә? Үкен деген бұлам. Үкен. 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 Сақына бұталдығы. Мәлікә, командығыдан кім сыға? Гүліміш апай ма, әлі сәрі апай ма, әлі өзің ма? Гүліміш апай. Гүліміш апай. Олар орындаған ағылды әліге, ұчалла ұқшай оларға. Келеміш, хен әдір, команда әдір, бір екі өз кеттік. Біз аны қағызды шынымен қырқабыз. Қайсы? Дөрес. Ол Ишимбай істерліге еніп барғанда көріні ол тұра. Тұра тау. Көрхәтті тағой. Ол
спорт нигенейне бокс хамаграт күреш. Күреш. Так, ул морелерде йөри, диңгезләрдә йөри. Балык? Юк. Диңгезләрдә. Кәме? Кәме тик икенсерәк. Яхта. Юк, русса зур, зур. Корабль. Корабль. Шул башкаса. Дөрес. Так. Язгыһын гел үтә ул. Тиге иген иткәс, тиге игенде сәсеп әйтәләр. Ямгыр. Байрам, байрам, байрам. А, хабантуй. Дөрес. Так, ул мына братья запашенных, братья запашенных алып йөрәләр циркта. Өлгермәне. Тавыш чыгарган. Юлбарыс. Брау, икәү, үсәү, дүртәү, биш сүзе белдек һәм берәүҙе аңлатып өлгөрмәнек. Тимәк, командағыҙ дүрт аҙымға алға атлай. Брау, икәү, үсәү, дүртәү. Назгүл, командағыҙҙан кем сыға? Байегет, рәхим ит. Әлегә шарттарһыҙ бер минут ваҡыт. Һин әҙер, бер, ике, өс, киттек. Бар юморы, әммә ләкин... Шахмат. Дөрөҫ. Ҡыуаныс киреһенсә... Ҡайғы. Юҡ, ҡыуанысың. Шатлыҡ. Ула, менә, әгәр баланы ныҡ йыуаталар, ул илай гелән, уны исек әйтәләр. Мажыҡ, мажыҡ. Икенсерәк. Илаҡ. Илаҡ. Илаҡ түгел, и хәрефе менә, ул шундай малай әйтәләр. Иркә. Ирке, ирмек, ирке, ирке. Ирке байзит. Малай. Ирке малай, ну, малай, малай, малай. Эй, ухынырай, афалин, афалин. Сиди, алдай, алдай. Біз мені бірей, әгер кіші мінен немәке кіріп кетті біз? Бәхәс. Бәхәс. Мені кішілердің нейдер, нүктелер. Урал Батырда бар Ян Бике һәм Ян Бирде. Дөрес, болды. Афарин, афарин. Ултыр, ханай, мен курыкма. Дәрте ташып тұр ақыр. Әбет, әбет еттім. Молодец. Кішінің бейтінде не пікір? Үсәу, үсәу, дүртәу, бешәу, алтығызды білдік, әм біразы білмәнік. Демек, командығыз беш адымға алға. Брау, икәу, үсәу, дүртәу, бешәу. Малика, капитан Булара Хинга Андашам, кем сыға? Сәрия апай. Сәрия апай. Бұл үзәр интернет тала бар, бірдің ойын тала бар. Ин әдір? Мен әдір. Бәрі көз кеттік. Урал. Тау? Юғары болғанда немек бейті өді? Бейік. Айы. Бұны білмейміз. Баймақ районында ол... Барыһла килеп ял итәләр, Искесебай янында ядғыһын ағып сыға ул тауҙар араһынан. Шарлауҡ. Әйе, ниндәй шарлауҡ исеме? Әйе, дөрөҫ. Беҙҙең мына атай, әсәй, улым һәм ҡыҙым, беҙ нимә тапҡанбыҙ? Ғаилә. Өҫтә мына ямғыр яуыр алдынан өйрөлөп-өйрөлөп. Болот. Ниндәй болот? Күк, ҡара болот. Әйе, ҡара болот. Беҙ иртән торғас та әсәбеҙ, бер стакан эсергә ҡушалар, һыу, дөрөҫ. Бақсала үсә, япырақ яратырыз. Ашарға яратауыз балалар иттен әдірлейбіз, оны картоф мұнанда біргә бішірәбіз. Тәмлігіне бұла. Тәмлігіне бұла. Несеңіне сығар алатам? Месарубканан өткәрәп. Мәңгірмәнік. Шайдап сығарып, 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 неме әшлейбіт кәтлі. Рахмат. Қашығая көзейіне бейт. Сонай асу. Айе. Икі өзі білмәлік. Бірау, айе. Икәу, үсәу, дүртәу, бешәу, алты адам аттық, әм икі өзі білмән. Кемек, командығыз дүрт адамға алға. Бірау, икәу, үсәу, дүртәу. Қайлы, мен әмен алынан. Тұрай алған сығыр қалды. Бірге, үсәу, дүртәу. Бір орында тұрай. Шәп. Назгүл. Дамир ағай, дәкесіп. Дамир Таевов. Мені сұрат етті. Нұқ
Истиварлы болады, я бұл? Әнінде шарт? Мені ярты худан аңлады. Әнінде шарт екен? Әйтәк. Шартты тәуді? Ааа. Әз байрақты алтырайын. О, мен қалай қызқыра. Мен қызқыра ұқырға тейшім. Қызқыра ұқырға. Хәр хүйлі мадағында кикири көп деп қызқыра. Қаршы яқ команда хәр дүріт яуптан хұн хуян бұл әтәсті деп қызқырып, ұлтырға тейш. Дүрт ет, яуап бір хәлерім, ек ма? Дүрт яуап бір хәлер. Кекірі көк дейім, да? Кекірі көк. Бір, ике өз кеттік. Тас бұла. Нима бұла? Тағы нима бұла? Ташай бұл. Нима бұл? Ташай бұл. Бидре, бидре бұла. Бидре? Бидре. Кекірі көк! Ойам бұл әтесті. Бұл бұл әтесті. Кис күсей, сей. Етенге сей. Кекірі көк! Барабыз, қарайбыз, хоқланабыз, сәбек, құл сабабыз. Концерт, спектакль. Неме кем атала? Журнал бар шындай. Әйе, кекірі көп! Яратып ашайбыз шулашты. Халма, тұқмас. Беш бармақ. Кекірі көп! Бар, урман, бар. Ялан. Дала, кекірі көп! Оя бұл әтәсі. Бар, сейнук, бар. Кастрюль. Кастрюль, сейнук. Әйе, кекірі көп! Ут яқтық немесіға? Ялқан. Немесіға? Немесіға түтін? Түтін. Әйттік, сетке, сетке. Сетке, әйе. Ақылан керек көп. Ауырып кеттік, ашайбыз. Табақ, дару. Дару. Әлгірдік, афарин, дек керек. Рахамет, әтәс. Бұл әтәсті ғойырға дәрек. Ұлтыр, ұлтыр, ұлтыр. Үсәу, түртәу, бишәу, алтау, еті үлді білдік, әм бір әуді анатамадық. Демәк, алты адамға алға. Мен тәдіге ұшанам, әйдәк. Бір, үйкәр, үсір, үрт, үш, алты. Мәлекә, тәдіге байрақты алтырағы, біндейдер шартты өтірге керек бола. Кім сыға? Сәлия апай. Ой, мен біне. Әйем, шарттар бұнда. Хәр аңлатуды бұрын-бұрын заманда тип башыла, яуап тапқан кішігі маладис олым қыдым қадыр еқла деп әйтірге керек. Ағенейдер көк. Яуап тапқан кішігі маладис олым қыдым. Әмен бұрын-бұрын заманда тип башылайым өз. Айы. Әбіге үндішіге керек мәй? Бір екі өз кеттік. Бұрын-бұрын заманда ол циркта бұрын-бұрын заманда ондай кішіні, өз үйреткен кішіні неме деп үйреті айтылар әлі? Ғайбәтсі, ғайбәтсі. Дұрыс, ғайбәтсі. Афарин олым. Бұрын-бұрын заманда ол бұйыл неде елтіп айтылар? Оқытусы тағылы. Синонимы. Афарин қыдым. Бақсала өстір әбіт қарағына емеші бұрын-бұрын заманда. Қарағат. Дұрыс. Афарин қыдым. Үшке сыға яғын тракторымынан үйрі ол әр уақыт ерді неме үшілей? Үйрі? Әйе, дұрыс. Афарин қыдым. Башқұрт қалық ері бар оның тұрағында ол бідің... Қашқадар. Йоқ, тағыла... Яуған ма? Асан болған ол? Бұрын-бұрын. Бұрын болған. Әйе, мен хүйгі дейді 12-сі елдар уақытында тағыла бұрынғы есіме бар. Бұрын-бұрын заманда. Башқұрт қалық ері. Үлгірменек. Бұрын-бұрын заманда неме болған? Бұрын-бұрын заманда деп тілеу болған. Айе. Бірау, екеу, үсәу, дүртәу, бишәу, бишәуді білдік, әм бір әуді анықтылманық. Кемер командығыз дүрт азымға алғатылай. Бірау, екеу, үсәу, дүртәу. Назгүл, неме тіпе ау берер әкет? Айдағыз мен сұғам. Рахмет. Шарттар юк, бір екі өз кеттік. Қыдықай, хан? Малай. Малай. Ол кішіге қадалырға мүмкін. Талпан. Талпан, оқ. Талпан. Қыздар кие? Юбка. Күлдек. Күлдек. Бәді оқайбыз. Китап. Ол тамырдың бір... Неме әйі канал? Канал. Тапшыру. Тапшыру түшірілі. Тапшыру. Сұлпылар. Сұлпылар, балалар үшін. Сәңгілдік. Әйі, сәңгілдік. Мен күн сайын қараймын. Қыздар таға шындай. Білді бар ма? Әсәй хан? Атай.
қыздар сестерін тарай. Тарақ-тарақ мүлі. Тұрнақ. Егіттер қыздарға бұляк еті. Бұляк. Бізге. Бұляк. Күт күні ялар. Бәшмәк. Әйен. Күт хәм. Ялқыл. Ашты ел. Өлгірмәнек, өлгірмәнек. Афарин, Назгүл. Біз бұл кәрттерден тарақ құдыңген алып тұташтайбыз, сүнкі қыздар сәсін тарай кеп тамырда шүйд менен аңылатты. Сәсін ретлі етек бұл айыны. Демәк, бір әу, екі әу, үс әу, дүрт әу, бүш әу, алт әу, ет әу, егіз, туғыз, ұн хұзы білдік, әм екі әуін білменік. Демәк, командығыз? Сегіз азымға алға. Дүрт әу, бүш әу, алт әу, ет әу, сегіз. Мәлікә, сұға әйді. Әйді, әйді, әйді. Команда иқтибармен тұңылай. Мәлікә әзір. Бір, екі өз кеттік. Оны мұнан қол елі алып. Қабын, қабын. Қабын, шабырак, шабырак. Екінсі. Әйді, Мәлікә. Нендей ағас бұла, ақылы қаралы? Құрал үш айтып? Шыршы. Қайын. Дұрыс. Артабан. Хинде бар мұл? Бұлға көретел? Қайда бар мұл? Қырға. Қашқаса? Алқа. Дұрыс. Шөй, айда. Игол. Әнәлі бар. Еп бі? Әнәлер. Түрпі, дұрыс. Айда. Афарин. О... Өстән... Яуа? Қар ма? Ямғыр? Дүрліс, ямғыр, шабырак, айда, мұна. Онда бұлау бүшір әліпі? Қадан! Қадан, дүрліс, афарин, шәп мәліпі. Қанай бұл, неше өзі мәлікә бізге аңлатты. Бір әу, екі әу, үс әу, дүрт әу, біш әу, алты. Демәк, командығыз алты адымға алға. Айда. Бірәу, екәу, сау, өртәу, бешәу, алтау. Афарин, Мәлікә. Назгүл, командығыз неме тіп еуіп берір? Әдәкіз байегіт алай. Байегіт, рахмет. Бүрян айуы көбік олып аңлат. Хейм, қайда оқығын әлі? Мен оқымайым, мен үшілейім. Қайда үшілейін әлі? Ештер театрында. Хейм, айулар нендей олай кән біләйін. Олып көрхәт тә бізге. Түсіңді әкімешкен. Әзір бір... Әзір, әзір хорау, мемкен бұл. Олының бұтен аламатқа. Дүріп сәйінді? Йоқ. Аламатқан хайын олығым. Аңлашылды. Қатта өзі аңлатып тұрғанда ала олып тұрға тейшім. Қарекат етірға тейшім айыл болып. Әзір команды айыдан құрықмай, бір екі өз кеттік. Айу? Біз мұнсала жамын алын. Мендік. Білмейім. Хейл айу, хейл олай тұрғанды. Ошындай ат көу керек екі нөй бұла. Ат көйір. Екі нөй бар олар. Дүй, анашылай дүр. Қыздарға деп нөйге хоут ашайдар. Қиянды. Айыл-айыл. Кішілер еп, оның мәне сәй сәләу, оның... Шәкәр. Есі тәмлегіне ұлғанды. Ай, дұрыс. Мәтірушке. Біз әгір шығым ғана біріхіне өзі біздің тілігі бізді е... Әйтмәгін өзі бізді дұсы бұдға хүлі әбіз. Сер. Дұрыс. Бар күн сығыш, бар... Түн сығыш. Йоқ, бар үші. Өлгірмәні. Өлгірмәні. Түн байыш. Өлгірмәні. Яғын айтты. Отыр, рахмәт. Түн сығыш. Бір әу, екі әу, үс әу, дұрт әу, біш әу, алты өзі білді, кәм үс әді білмәнік. Демәк, командығыз үс адымға алға атлай. Бір әу, екі әу, үс әу.
Бірді әлесі бар бүтінде. Бірді әлесі кәртігіт бар. Бірі өтігіл икәу. Бұл тұрма әлесі. Бұлған әйті. Бәді сұға келіп үтіңізді үші қалқ қолама. Күтек. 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 Мәлікә, кім сұға? Ильяс. Ильяс, әлі. Ильяс, шартта ұлғайың. Ауыдыңа сәтләуік тұлтырған көк әйлі. Қаршайық команда бір немелі аңылашылмай деп қысқырыны бұлтырға тейш. Бір немелі аңылашылмай. Сәтләуік тәлі ұқтыл сәтләуік. Хина бір, бір екі өз кеттік. Бір немелі аңылашылмай. Бізге мұна, біз ойнайбыз бүтінде. Бірі де мұна ғашын, қашылмай. Бізге, біздің үсін келген күшілер кімдер болу? Қошасылы. Екіншілер, біздің үсін келген, оу, деп бізге айтыр. Көбірек спорта. Дұрыс, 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 керімен. Бұл ұрғыз романын яғдыған ақыр. Қалек, қалек, қалек. Бір-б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 ір-
хаталар. Конверт. Брау, икел, усел, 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 Эфиге, не бары ике азым қалды. Эде мен саған. Эде кетеді. Мен саған ба, мен саған. Назгүл, шарт бойынса Эфиге хурет түшіріп анатырға керек бола. Кім саға командығыдан? Гүлсім апай. Рахмет. Гүлсіне. Түйме қойы хары түсі түңеректі. Хүздерді хурет түшіріп аңлат. Хүлешірге ярамай, мен хүздерді көрхетем. Хурет түшіріп анатырға керек. Команда әзір? Бір, екі, үс, кеттік. Үй, қайық. Үндешмей біз? Күлдек. Күлдек, артабан. Ақса. Кеші, малай, егет, қып. Ага, дүйе, бұл. Күрек. Күші? Әй, қыдықай. Малай. Тәмәкі. Тәмәкі тарта. Құрай. Құрында жема, құрай тарта. Түтінші ойланымы. Бешмәк. Бешмәк. Ағас, чупа-чупс. Николан. Ниндей? Қалақ, ағас. Қалақ, ағас қалақ. Ашай тұрған бал қалақ. Дәрес. Бұлар кері ұшалығы дейді. Үрек. Байынан бе үрек. Балық. Балық. Ташбақа. Ташбақа. Телі бар. Елан. Черепаха. Черепаха. Елан. Кит. Кит. Үрек, үрдек. Үгібіргейін. Тау. Қан. Күттух. Құш. Күттух бұнда бір ау. Неме ол? Не, ұтқа да? Ұтқа. Башқорса, башқор. Үрек айттық. Үрек, үрек. Ұлты бұл. Май бетінде. Бастан ұқшыл ғүті берген. Елға бойында. Ел, хау, бұл хау ма? Үрек. Сол, сол, ля, ми, нота. Нота. Хава кері. Чет бір. Әлгірмен кәкук. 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 Күлдәк. Ақса.
Курай. Кешмек, балғалағы. Бұл кәк көкей. Шәп, рахмат, түрәттәрісін. Әйтірге ярамай бөтті. Әрәді жүк, аптырағас мұлқы мұна. Кәк көк сағатын үшті? Бірәу, икәу, үсәу, дүртәу. Биш үзі білдік, әм бірәуін білмәнік. Тимәк, командығыз дүрт адымға алға атылай. Бірәу, икәу. Солай теп, бүгінгі ең өсіләрі біз Назгүл әм оның командығы. Ойынсыларға зұр рахмет, әмін еңе сауал заманы. Сіздің мінен келесі ұшыңға теклем қосылашам. Бір азынанан ұшу студияла ұсырашы бүг. Құшығыз!